Shalom saudara-saudari, bertemu lagi kita dalam renungan harian. Kali ini sebuah renungan yaitu kemenangan setiap hari. Kenapa kita perlu menang setiap hari? Tahukah saudara-saudari, hari-hari ini adalah di mana kita dalam peperangan pikiran. Kita harus memiliki pikiran Kristus selalu, supaya pikiran negatif, pikiran yang merosakan kita dijauhkan. Mari kita baca firman Tuhan, kita declarekan, kita istiharkan firman Tuhan. Bilangan 14 ayat 28. Saya ambil daripada ABB. Katakanlah kepada mereka, demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya seperti yang kamu ucapkan di hadiratku, begitulah akan kulakukan terhadapmu. Wow, sangat luar biasa firman ini. Pengakuan iman dengan mendeklarasikan firman Tuhan dan janji-janji Tuhan malah di saat kesusahan dan kepahitan adalah satu kuasa Injil dan senjata rohani untuk kehidupan harian kita. Juga dengan mempercayai, mengakui dan mendeklarasikan firman Tuhan dan janji-janji Tuhan ke atas kehidupan dan setiap situasi kita akan memberikan kita kemenangan selalu. 4 perkara akan terjadi ketika kita mengisytiharkan firman Tuhan dan janji-janji Tuhan setiap hari. 1. Menguatkan diri. We encourage ourselves. Kita baca di 1 Samuel 30 ayat 6. Dan Daud sangat terjepit kerana rakyat mengatakan hendak melempari dia dengan batu. Seluruh rakyat itu telah pedih hati dan masing-masing kerana anak-anaknya laki-laki dan perempuan, tetapi Daud menguatkan kepercayaannya kepada Tuhan Allahnya. Kita tahu kisah di mana ketika Daud bersama tentera-tenteranya pergi berperang dan mereka kembali ke tempat halaman mereka, Ziklag terbakar. Keluarga mereka telah ditawan. Sampai tentera-tenteranya sakit hati hendak melempari dia dengan batu, tetapi Daud menguatkan kepercayaannya kepada Tuhan Allahnya. Kedua, firman Tuhan memberi kehidupan, menjauhkan dari bau kematian. The word gives life and scares death. Kita ambil di Amsal 18:21 ABB. Hidup dan mati ada dalam kuasa lidah. Orang yang menyukainya akan memakan buahnya. Dan juga saya ambil di 1 Petrus 3 ayat 10 ABB. Kerana sesiapa yang mencintai hidup dan mengalami masa yang baik hendaklah menjaga lidahnya daripada kejahatan dan bibirnya daripada kata-kata yang palsu. Di sini yaitu kita mempelajari supaya kita menjaga lidah kita, supaya lidah kita dipakai untuk membawa sesuatu yang berkat, bukan mengatakan sesuatu yang kutuk, supaya kita menjadi berkat untuk bangsa-bangsa. Ketiga, melalui kata-kata kita akan diukur untuk pertimbangan atau dihukum. We are justified or condemned by our words. Kita ambil di Matius ayat 12 ayat 37 ABB. Kata-katamu sendiri akan dijadikan ukuran sama ada kamu bersalah atau tidak, dan dengan kata-katamu sendiri pula kamu dihukum. Dan yang keempat, yang terakhir, Tuhan akan melakukan apa yang Dia dengar dari kata-kata kita. God will do what He hears you say. Seperti saya katakan pada awal tadi, kita mendeklarasikan firman Tuhan itu di Bilangan 14 ayat 28 ABB. Katakanlah kepada mereka, demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya seperti yang kamu ucapkan di hadiratku, begitulah akan kulakukan terhadapmu. Saya bawa kita kepada beberapa kesaksian. Saya sendiri, saya setiap hari saya mendeklarasikan firman Tuhan, itu Mazmur 91, perlindungan Tuhan dalam kehidupan kita, dan Yesaya 60, yaitu berkat-berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Dan juga sebelum tidur secara otomatik saya akan mengatakan itu di Matius 5 ayat 6. Berbahagialah mereka yang lapar dan haus akan kebenaran, kerana mereka akan dipuaskan. Itu saya lakukan setiap hari sebelum saya tidur.
Saya bawa juga kita juga kepada kesaksian kepada ahli kelompok sel yang bersama-sama dengan saya. Jika mereka dalam keadaan pandemi yang lalu, mereka merasa tidak ada ketentraman sampai mereka tidak dapat makan bersama-sama. Balik kerja, mereka terus masuk ke kamar bilik mereka sendiri. Dan mereka memberitahu saya minta didoakan. Dan saya katakan kepada mereka, kamu diklaimkan firman Tuhan, kamu istiharkan firman Tuhan itu di Mazmur 91. Wow, puji Tuhan. Selepas beberapa hari mereka beritahu saya, mereka sangat tentram, mereka sangat tidak ada lagi rasa ketakutan. Dan Tuhan menyertai mereka dan mereka boleh makan bersama-sama di ruang tamu. Wow, kemuliaan untuk Tuhan. Kesimpulan, firman Tuhan yang kita istiharkan, dikreasikan akan menghasilkan kemenangan, perlindungan, kesembuhan, dan terobosan yang berterusan untuk kita dan keluarga kita. Mari kita jangan malu untuk kita membuka mulut kita dengan deklarasikan firman Tuhan setiap pagi, setiap malam dengan penuh yakin dan otoritas kuasa daripada Tuhan. Sudah pasti tahun ini akan menjadi kemenangan total, pemekasan ilahi dan terobosan demi terobosan di hidup kita dalam nama Yesus. Mari kita berdoa. Haleluya, haleluya. Bapa kami di surga Tuhan, kami ucap syukur Tuhan untuk hari yang Kau jadikan. Tuhan, Roh Kudus Kau mampukan setiap kami, untuk anak-anak-Mu yang mendengar Tuhan tentang renungan yang saya bawakan, biar setiap kami diteguhkan. Malah mampukan kami Roh Kudus untuk kami mendeklarasikan, mengisytiharkan firman-Mu setiap hari, biar ini menjadi rutin untuk setiap kami, biar kami akan dikuatkan, diteguhkan, dan kami terus melakukan kerana Kau menyertai kami. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur. Haleluya, haleluya, amin. Jumpa lagi kita di renungan seterusnya. Tuhan memberkati.